Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Disemboror 6 tarík, 2024. Miyu TVr torfóttu añí onorar bái Salman. Ruáingar koumor tonzimor lidaror torfóttu kissú tonzimor lidar ókkole hár uggwá tonzimore ettefak ettehádor mazé aibálla aros goré dé hén thaimor mazé Ruáingar kissú gaddar ókkole Ruáinga koumore besiyóre nizor fet fale dé héndilla kissú Ruáingar gaddar ókkole Ruáingar tonzim ókkolore ettefakot aibálla rasta kúle dé hínore bon goríbar kucíc goré. Esir batácot boi boi nize aramot tákiyóre Ruáinga koum ól zulumor cíkar boinné dé hín nizor demagottún félai diyóre nizor fáidar talacot táke. Endilla koumore besi háiyo dé ze bái ennún asó, onoráre aros goijjóm dé, onorá koum besiyóre bout din háiyon. Onorá koumore ettefak ettehádor mazé aníyore Ruáinga koumor hók hoó dé híyan duniyaittú talac gorón. Añára Ruáingar tonzim ól zodi ettefak ettehádor mazé aái nofaillé Ruáinga koumor hók hoó dé híyan añára honódin nofaiyúm. Eén hálotor mazé Ruáingar tonzim ólore ettefak ettehád óibolla solla foramorco don. Nizor fáida bout din tuaiyó. Ehónor thaimor mazé hás gorí Ruáingar tonzim ólore ettefak ettehádor mazé aníbolla kucíc gorédde híba óilde ARAr Commander in Chief Mastor Nobi Husén sáb hoó dé híba. Ruáingar bálai saibálla bóli, Ruáingar hók hoó dé híyan adai goríbolla bóli Mastor Nobi Husén sábe kucíc gorédde eén hálotor mazé añára honikka oinno tonzimor lidar ólore hásot gólai dibolla kucíc nogorí. Zodi honikka hásot gólai dibolla kucíc gorédde eén hoiyé dé óile, íba óilde koumor goddar, íte koumor ducmon, íte honóttor mazé koumor bálai nosá, sámme ítattún koume bálai faibó dé híyanor honó andicá nái.